bello era questo lo diventa pure dove io qua lo conosco vai bravo eee Sì, sono grandi, lo sapevo, grande bene. Scusa Angelo Eddige? Pensavo di... Sento Devo frenare Sì Wow Scusa Ah no, che vero! Sì, vabbiamoci! E' un cazzo di pezzanghe Ma che c'ha di ardi qua? Un culo ardi Vaffanculo sta rocce de merda Arco dia Scusate Allora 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 Okio Allora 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 Allora